Өркішіп депутатар на шейбіргі пезенде сесезінді сұрғылар табырық көріл барғанар. Бірай 19 сұрғы өзіруге сығарылған. Республиканың прокуроры Денис Попов административны сайбығылардың ар кодексер, алзығылар керсілер шөпнан хазна думызын зарсыған. Хары сүлейкілік машиналар прозна республикадағы шоларда ерткен чылды 10 мүн артенан сайбыл барған. Пазымындық машина істінді сайбығылар едір ондай пар. Ол керектеріні санға алып прокурор водителеріні өту қарысқы сүлейкі тұрғысқан предприятелеріні нандырыға тарттырға шөп берші. Сесіде өдік Россия правительствізіна айлыныз еділген. ХКСе республикадағы имнік тұрысының хирургия пөлін теріндірергі ақшы сұршы. Олық объект. Почти что чуть ли не 2 миллиард, по-другому бы сейсмика до МЧС там ахшалары. А хаджан он до хакши вершелер, то только бу здание надо подрушелер. А оборудование не миллиард мы не беди, андар карбинджи проектные сметы документация за. Вот, ам керек на оборудование. Оборудование ниндзящи щиты сигс чуть миллион керек. Вот андах на оборудование. Проектная смета документации до олнем еще вал. Хазна думазын зарпазы пір айлыны седілген. Өркішіптан депутаты Владимир Костюш имнік страхованезінің федеральный закон зар алзы керсіларға шөп берші. Пістің хазында 2012 жылдан сығары земский доктор программа туғынша. Анды 35 шасға жеткілік емжілер аралас жаңнар. Бұл жылдан сығары анды онда 50 шасға жетірі берілші. Программа хостыры республикадағы алырзар туғынарға 110 емжі келген. Ше 19 кізі шөптізік ондайларына тудынман. Емшілеріні алды тұтқылыр үшін 1 миллион ақшыны шұртқалы тудынырғы, базы алдағы фабсыр келген тоғыншыларға 500 монсалковы жүлерге шөп берілші. Бүйін ХКС-дағы 100 шебіргі 4 фабты фельдшерлер базы менсестралар шетіспенжі 44 кізі керек.